Чысыл куыстуӕттӕ рӕзынц хъӕууон хӕдзарады къабазы дӕр. Дӕнцӕгӕн кӕй рахӕссӕм, уый дӕр ис. Ӕрхонкӕй райдыдтой фӕлварын ног цымыдисаг халсартӕ ӕмӕ зайӕгойты хуызтӕ зайын кӕнын. Уыцы фадат фӕзынд хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Ӕрхонкӕйӕн. Фӕллойгӕнджыты хъуыддаг фӕрӕстмӕ Латвийы дӕсны специалистты руаджы. Уыдон фӕнд кӕнынц ног технологон домӕнты ӕххуысӕй цымыдисаг халсарты хуызтӕ рапарахат кӕнын Ирыстоны, фӕстӕдӕр та ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Цавӕртӕ, уый нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ йӕхӕдӕг федта. Ныры онг дзы цы тыллӕг байтыдтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Реуазты Юрий хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Ӕрхонкӕйы фӕллой кӕны къорд азы. Йӕ куысты сӕйраг хӕс у зӕххытӕ хаццоны чи райста, уыдонмӕ цӕст дарын. Алы амалхъом адӕймагӕн дӕр аразы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй ӕрвылаз ӕмбырд кӕной бирӕ тыллӕг. Мах агуырдтам, зӕгъгӕ, ну, хъуыдытӕ кодтам, зӕгъгӕ, Дзаухӕй Ирыстоны зӕххыл надхормӕ картофӕй йеддӕмӕ ницы рзайдзӕни, зӕгъгӕ. Адон та хъуыды кодтой мӕнӕ Уӕрӕсейы южный границӕтӕм, зӕгъгӕ, хӕстӕгдӕр ӕмӕ цӕмӕй фенӕм, спаржӕйы уже иу-фондз азы бӕрц архайынц. Реуазты Юрий куыд радзырдта, афтӕмӕй зӕхкусджыты фӕндмӕ гӕсгӕ архайдзысты ног технологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Фӕлӕ республикӕйы хъӕугӕ специалисттӕ нӕ разынд. Ӕрӕджы куыстуатмӕ ӕрцыдысты Литвайы республикӕйӕ минӕвӕрттӕ. Адӕм куыд дзырдтой, афтӕмӕй ацы зӕххытӕ Советон Цӕдисы рӕстӕг хъӕздыг уыдысты тынг бирӕ алыгъуызон зайӕгойтӕ ӕмӕ халсартӕй. Мӕскуыйы Кремльмӕ та Архонкӕй ластой спаржӕ. Махӕн нӕ специалисттӕ сцыбӕл сты ӕмӕ сфӕнд кодтой ногӕй бафӕлварын раздӕр фӕлтӕрддзинад. Куыд уынут, афтӕмӕй хъуыддаг размӕ цӕуы. Нартхор, картоф, пъамидортӕ, джитъритӕ, мӕнӕргъы ацы зӕххытыл рӕзы бирӕ зайӕгойты хуызтӕ, фӕлӕ дзы цӕст ахӕссӕн ис цымыдисаг халсартыл дӕр. Ацы зӕххы хай ӕрӕджы байтыдтой фӕндзай ӕртӕ гектары бӕрц спаржа. Гыццыл фалдӕр та дзы ис бур харбыз. Фӕлӕ ацы аз уалдзӕджы сагъд ӕрцыд артишок дӕр ма. Ацы зайӕгойты хуыз нӕ республикӕйы зайы ӕрмӕстдӕр ӕрхонкӕй, нырма уал ӕй ныссагътой фӕлварыны хуызы. Ныры онг ацы зӕххыты фыдӕбон кӕнынц бирӕ адӕм. Артишок кӕй хонынц, уый ацы бынаты хорз зайы. Уӕдӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда у. Цӕвиттон, ацы халсар бирӕ низтӕ хорз кӕны. Сергей Мармазовы ныхӕстӕм гӕсгӕ артишок Архонкӕйы ӕнӕмӕнгӕй апарахат уыдзӕн. Уый тыххӕй дзы алы уавӕртӕ дӕр ис. Бакӕсут ма, цы дзӕбӕх у ацы артишок, уымӕ. Фӕлӕ йӕм хъӕуы сӕрмагондӕй базилын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ацы халсар сразӕнгард кодта бафӕлварын ӕндӕр зайӕгойты хуызтӕ байтауынмӕ. Ныфс мӕ ис, ногӕй та кӕй бацархайдзынӕн ацы хъуыддагыл, уый. Гуытъиаты Тимур зӕххы куыст бирӕ уарзы, уыимӕ ма йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы алыхуызон халсартӕ ӕмӕ зайӕгойты хуызтӕ ӕвзарын дӕр. Хӕдзарад Ӕрхонкӕйы ныридӕгӕн фӕзындысты бирӕ ног зайӕгойты хуызтӕ, зӕгъӕм, бамиа, бур харбыз ӕмӕ ма суанг банантӕ дӕр. Кӕд сӕ нырма фӕлварӕны хуызы байтыдтой, уӕддӕр сӕ ныфс ис, иннӕ азмӕ хъӕздыг тыллӕг кӕй сисдзысты, уый. Гуытъиаты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы уалдзӕг хӕдзарады бакусынц стай адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлтӕрфтой рувӕнтимӕ, къухӕй дӕр ӕй тыдтой, адӕм тынг дзӕбӕх бакуыстой, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди сӕ куыст. Гӕсгӕ уыцы культурӕтӕ ӕртӕккӕм Ирыстоны кӕй ныссагътой, уыдон сты иууылдӕр тынг хорз йӕ минералон составмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ удӕн хорз сты, йӕ ӕнӕниздзинадӕн, цӕмӕй хостӕ ма лхӕной ӕмӕ витаминтӕ ма лхӕной аптекӕты. Уый тыххӕй ис ӕрдзы, ӕрдз кӕй радта, ахӕм культурӕтӕ. Кӕцытӕ сты артишок, бамиа, спаржа уӕлдайдӕр. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы хӕрӕндонты кусджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц артишокы тыллӕгмӕ. Нырма уал Мӕскуыйы дуканитӕм арвыстой ӕрмӕстдӕр спаржа. Кӕд ног зайӕгойы хуыз фылдӕр кӕнын райдайа, уӕд уый дӕр ӕрвыст ӕрцӕудзӕн нӕ горӕты дуканитӕм ӕмӕ ма сыхаг республикӕтӕм дӕр. Къутӕрты Айда Хъӕбӕлоты Диана, ахӕм хабӕрттӕ.